วัสดีครับ Hi and warm welcome everyone to our webinar, the Gearing Up on Technology Mix and Online Distribution. Actually, before we start, I have to announce the communication between us. Please, everyone on mute. And actually, we can communicate to each other through the chat box on the Zoom link. And we will have the Q&A session at the end of the webinar. If you have any question and we did not pick it up, we will make sure that we will answer you back through the email. ครับวันนี้ก่อนเริ่มเวบินาร์นะครับก็รบกวนทุกคนปิดเสียงนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะติดต่อกันทางแชทบ็อกซ์นะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันใน Zoom Link นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามนะครับเราจะมี Q&A session หลังจากที่เราดิสคัสกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคำถามไหนไม่ได้รับการตอบนะครับเราจะ make sure ว่าเราจะส่งกลับไปให้ทางอีเมลนะครับ The session today will start as the introduction of each panelist, and then we will go through three big sections. Let's say that our session today will focus on a few things like the market demand, technology, and cost efficient. So we'll run through that, and after that we will have the Q&A session. Session today นะครับจะแบ่งเป็น3 topic หลักๆนะครับคือเป็นเรื่องของmarket demand ของปีนี้แล้วก็ปีหน้าเป็นเรื่องของการเลือกเทคโนโลยีแล้วก็เป็นเรื่องของการcost effective หรือว่าrevenue effective นะครับก็วันนี้นะครับจะมี panelist 4-5 ท่านนะครับก็จะมีทางคุณทีมจาก STAAH นะครับซึ่งหลังจากนี้จะมีการ introduction ที่บอกเกี่ยวกับตัวเขาเองแล้วก็บริษัทว่าทำอะไรบ้างนะครับมีคุณทีมมีน้องนิวจาก OTA Insights นะครับมีคุณแพทจากทาง Win SMS นะครับแล้วก็มีพี่เอสจาก Zign Group นะครับอันนี้ท่านเมย์รบกวนเลื่อนสไลด์ให้นิดนึงครับท่านเมย์ please help alright please start with Tim. Good afternoon everybody, thank you for joining today. Just a short introduction of who I am. I've been working in the hospitality industry for nearly 40 years now and have worked for Hilton on 4 continents, Micros in Asia Pacific, Ideas and 6 Senses in Thailand. Since joining STAAH about 2 years ago, I've been amazed at the ongoing innovation introduced to STAAH solutions that are benefiting our clients with deeper integrations with our partners like OTA Insights, Wincloud, and of course our preferred OTA partnerships with Booking.com, Agoda and others. So welcome to today's session and I hope you enjoy it. Thank you. Good afternoon, I'm S. Sukunan Sukudong. I am the Group E-commerce and Digital Marketing for the Zign Group. We have a total of the property, 9 properties in Pattaya, and I'm also taking care of 2 properties as the hotel manager at Crown Pattaya and Nera Mare Pattaya. And nice to joining this session today. Thank you. Yeah, hi everyone. My name is Pat Shetty. I head up overseas sales for Asia Pacific countries at Wincloud. So kudos to STAAH for getting all the hospitality experts today to discuss the role of technology to optimize distribution and operations. So I'm a technograd, so I was a developer previously, developing travel technology websites, and then moved to hospitality where I'm helping hotels to maximize revenue with the cloud PMS. So we provide a modular cloud PMS servicing 1,000 hotels in 30 countries, including the Thailand. So looking forward to the great session. Thank you. New นะคะ Hi, my name is New, Business Development Managers of OTA Insights Thailand. So I have joined OTA Insights almost like 1.5 years. And first of all, I'm really pleased and happy to
meet you guys over the webinar today. So I'm sure we're gonna have a great session today. So for OTA Insights, we are cloud-based solutions for hospitality. So we help hoteliers with the data intelligence tool. So currently we have like 4 products, Market Insight, Rate Insight, Revenue Insight, and Parity Insight. So that's pretty much it from me. All right. Actually, the webinar today will be bilingual, so we will speak both Thai and English. If we speak English, we will translate a little bit into Thai, and if we speak Thai, for sure we will translate a little bit. Let's start the session with the market demand. น้องนิวครับจริงๆแล้วน้องนิวอยู่ OTA Insights เนาะแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเป็นไงบ้างครับในส่วนของเมืองหลักๆแล้วก็มีวิธี identify ไหมครับว่าหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นไหมเพราะตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงโควิดนะครับค่ะขอบคุณนะคะพี่พีทอันนี้เป็นคำถามที่แบบทั้งฝั่งโรงแรมแล้วคนที่อยู่ใน hospitality industry สนใจมากที่สุดเลยนะคะนิวมองว่าในปี 2021 เนี่ยสถานการณ์แน่นอนดีขึ้นกว่าปี 2020 นะคะอาจจะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยQ1 กับ Q2 เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแตกต่างจากปีที่แล้วมากขนาดนั้นแต่เชื่อว่าณขณะนี้ค่ะกลุ่มโรงแรมนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงของ recovery stage กันอยู่ทำไมหนูถึงบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ recovery stage based จากข้อมูลที่อย่าง OTA Insights เนี่ย provide ให้กับลูกค้า data intelligence ที่เรามีตัวหนึ่งนะคะคือตัว market insight ตัวนี้มันจะสามารถดู forward looking data ได้หมายความว่าเราสามารถที่จะทราบว่าตอนนี้ค่ะคนทั่วโลกเนี่ยสนใจที่จะมองหาแล้วก็ search หาแล้วก็เมื่อไหร่ต้องการที่จะบุกใน area ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพัทยากรุงเทพภูเก็ตนะคะแต่ละ area นั้นก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเวลา timing ที่นักท่องเที่ยวจะกลับมานะคะซึ่งนิวมองว่าหลักๆเลยเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่ทางโรงแรมจะต้องมีก็คือข้อมูลในเชิงลึกนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจได้ดีว่าเราควรจะทำโปรโมชั่น pricing แล้วก็ควรจะ area ไหนที่เราควรจะต้องโฟกัสซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะเราเก็บจากในหลายๆส่วนนะคะที่จะ impact demand ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของสายการบินโรงแรมที่พักทางเลือกซึ่งก็เป็นคู่แข่งของโรงแรมในยุคปัจจุบันนี้นะคะ Google Search เพราะว่าการเดินทางใน1ครั้งเวลาที่เรามีนักท่องเที่ยวเข้าเช็คอินในโรงแรมในวันนี้เนี่ยเขาก็ต้องทำการ research ก่อนที่จะมาถึงเลือก destination มองหาโรงแรม compare ดูรีวิวต่างๆดูกิจกรรม activity ที่เกิดขึ้นค่ะ Actually, I asked her about the current market situation in major city of Thailand and how to identify the early sign of recovery because now we are in the COVID period. So actually, OTA Insight is the data intelligence. Let's say that. So she said that we can analyze from the database which they have a lot. น้องนิวครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยจากข้อมูลที่มีเบื้องต้นเนี่ยคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นไหมครับแน่นอนค่ะแล้วมีสัญญาณที่ขึ้นเอาเป็นว่าระวังในช่วงเดือนใกล้ๆที่จะมาถึงอย่างเดือน April เมย์โดยเฉพาะ April เนี่ยเมืองไทยเองมีเทศกาลนะคะเรายังเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ได้แต่เราก็ยังเห็นดีมานด์ความต้องการที่นักท่องเที่ยวต้องการจะกลับมาใน destination ในเมืองไทยอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีแต่ว่าสำหรับเดือน April ที่เราสามารถจะโฟกัสได้ก็แน่นอนเป็นตลาด domestic market area ที่ค่อนข้างจะแบบว่า pick up ได้ดีกว่า area อื่นๆก็คือจะมีพัทยาเชียงใหม่เองก็เหมือนกันนะคะในต่างจังหวัดจะทำได้ดีกว่าในกรุงเทพจากข้อมูลที่มี Let's say we can see the higher demand from the database you have. Yes, higher demand compared to like December or January, February. So it's look quite positive. So it's not really a big difference from last quarter, but we can see like a slightly positive trend, which is a great news. All right, thank you, ครับ Pat, is cloud-based PMS currently the market demand? Yeah. Yes, Kunpreet. So just to answer your question, definitely yes, right? I guess hospitality industry is also one of the COVID warriors, just like anything else. And most of the hotels are revisiting technology right now and moving to cloud PMS. I mean, let's go back to the COVID times, when it all started. I believe, most of the hotels were working from home, right? From your purchase manager, accounts manager, they always need to be present in the back office
to get access to the data, right? So without the data, as the saying goes from Mr. Edward Bemings, you are just a person with an opinion, right? So data is pretty important, and if you're using an on-premises legacy PMS, you won't be able to get an access to the data anywhere. So there's a tremendous shift to a cloud PMS right now, because people want to work from anywhere, anytime, and create that dynamic workforce, right? And as you know, the cloud PMS is definitely a central nervous system for any hotel, just like, which is front office for hotels, right? And more the merrier, right? So if you are looking for something which helps you to save investment, definitely you need to look for a change. And some of the key things why people are moving to a cloud PMS is, first thing is, you are able to get an access to a data anytime, right? I mean, you just need to use your phone or laptop or tablets, you will get an access. It's in terms of the flexibility, right? Yeah. It's going to improve your flexibility as well, right? Because it's just like how you're accessing your social media applications like the Instagram or the Facebooks, we are completely, enticed to it. The same way the cloud PMS, you'll be able to access it anytime. And this allows you to, concentrate more on the guest behavior and provide them that, service with a smile. I mean, right now we're all wearing masks, but that doesn't mean we have forgotten smile. We can smile with the eyes, right? Just to give that, extra mile to the guest. As well as you can get rid of the hardwares. I mean, if you're looking for an on-premises, you need to always look at a license cost, the server rooms, the maintenance. But for the cloud, you can always look at the subscription model. If you want to pay for 6 months, pay for 6 months. You don't have to actually, subscribe it for lifetime. So you have that flexibility as well, right? Can you share more idea on the investment, like how it's safe, like investment? Yeah, sure. So coming to the investment, as I told you already, right? It's on your OPEX model. You don't have to subscribe it for the lifetime, right? If you want to use it monthly, that's okay. You can just pay it monthly. If you want it for quarterly, that's okay. You can use it for quarterly as well, right? So that is one thing where all the hotel owners will save the investment. I mean, if I'm an hotelier, I will always look to save, right? I don't want to spend on something right now, which is taking a lot of investment. So that is one thing you're able to save. Second thing is definitely the hardwares. You can get rid of the hardwares because hardware itself is a humongous investment. And the third thing is if you're using multi softwares. I mean, there's a lot of hotels who use, different softwares for front office, a restaurant, or inventory. But if you're using something, a cloud PMS, make sure it's all inclusive. It covers your front office, back office, plus the interfaces is a key, right? I mean, you have everything, but you're not able to integrate with the channel manager or the booking engine or the revenue managers like the STAAH and the OTA Insights. I mean, the PMS will not be helpful for you. So that is where you're able to save a lot of investment, as well as, it will give you a return on investment as well. I hope it answers your questions, Kunpreet. Sure. จริงๆแล้วผมถามคุณแพทนะครับจาก Win SMS นะครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้ในส่วนของ Cloud Based PMS เนี่ยมี Market Demand หรือเปล่าเขาก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆว่ามันใช้ง่ายแล้วเพราะว่า flexible ใช้ที่ไหนผ่าน device ไหนก็ได้นะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการ save investment ด้วยครับขอบคุณนะครับ thanks Pat. Tim, actually what according to you would be the game changer in the new market? Are there any must-have features from distribution point of view and that would make any impact? Yeah, actually, it's a big question, Pete. I'm of the opinion that hoteliers should be looking at their technology stack and taking the opportunity now to review the best and most reliable solutions and partners money can buy. Obviously, cloud solutions have changed many things. It's important to be able to look at your data from a single dashboard and control your online prep space, such as your distribution network and your booking engine. Looking at your distribution mix, see what you have and what you may need moving forward. One thing you should be doing, I think, is incorporating into your direct booking strategy the use of a one tool to drip feed your inventory and having rate plans based on availability. Look at what you're doing now and how you can change. For example,
Are hoteliers using their time efficiently now to identify better ways to manage their online presence using good value solutions? Now, I know that the team from the Zign Group recently attested to an overall improved efficiency that resulted in significant profits using STAAH solutions. So recently, we've had lots of people coming to see STAAH and looking at our tools and see what we have to offer. And the majority are very keen to explore further once they have seen how STAAH solutions can help. Well, actually, any must-have feature? Must-have features. Well, I think, the speed to be able to update, drip feeding your inventory to various channels is really important. I think to have stop-sell ability, and of course having connections to multiple OTAs are all very key features. Also having lots of really good data, not only from STAAH but also from OTA Insights and also from your PMS, I think are all features that hoteliers should be looking at in order to help them make good strategic decisions. Well, thank you, Tim. จริงแล้วก็โดยภาพรวมนะครับว่ามีเกมเชนเจอร์ใน market หรือเปล่าแล้วก็เราจะมีแบบฟีเจอร์ไหนที่เหมาะกับโฮเทลหรือเปล่าตอนนี้นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าต้องเข้าไปดูหรือว่าต้องสอบถามหลังจากนี้น่าจะดีกว่าครับเพราะว่าเมื่อกี้ทีมเขาเมนชั่นบางฟีเจอร์ขึ้นมาน่าสนใจเช่น drip feed อย่างเงี้ยซึ่งเป็นฟังก์ชันของ Channel Manager ครับ Well let's go to PS นะครับ PS from the Zign Group. By the way, since you are working for the hotel, PS, have you been trying something innovative for the hotel? ครับขอเป็นไทยนะก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามเรียกว่ามันมี9โรงแรมซึ่ง9โรงแรมเนี่ยเราก็ไม่ทยอยทำเราไม่ได้ทำทีเดียวพร้อมกันก็มีการทำทยอยโรงแรมที่มีไซส์เล็กเรียกว่าเราทำเป็น Pilot Hotel ไปตัวนะครับมีพยายามเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะกับแต่ละโรงแรมเพราะแต่ละโรงแรมอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ต้องเอาไปใช้แล้วเอาไปใช้ได้เหมือนกันหมดนั้นเราก็จะเลือกไซส์เล็กก่อนดูว่าอันไหนที่เหมาะกับโรงแรมบ้างปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของตัวปัจจุบันนี้เราก็เน้นเรื่องการ connectivity นะครับในไซต์โรงแรมเล็กๆอย่างที่ทำอยู่ที่คลาวด์พัทยาเนี่ยเราก็มีเรียกว่า cloud based PMS ซึ่งสามารถ connectivity ได้กับทั้งchannel manager ได้ทั้งRMS ซึ่งเป็นตัว revenue management system ที่ช่วยในการเรื่องของการขึ้นราคายิวราคาต่างๆนะครับนอกจากนั้นมันก็ไม่ใช่แค่นั้นเราก็ดูเรื่องของทำอย่างไรที่เราจะได้ get ตัว direct booking ให้มากขึ้นนะครับก็ใช้ในเรื่องของ CRM เข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นพวก PM post อีเมลต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของ conversion tool ที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์โรงแรมมีการใส่พวกตัว alert ครับเป็นพวก urgency ที่ลูกค้าจะต้องพยายาม booking เพื่อได้ราคาต่างๆนะเพื่อเตือนลูกค้าว่ามีการจองเข้าโรงแรมเยอะนะอะไรประมาณนี้นี่สิ่งที่เราก็พยายามทำแล้วเราก็คิดว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มันมีมาใหม่เพิ่มเติมมากขึ้นมากมายในเรื่องของการขายด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการขายโรงแรมจะทำยังไงให้โรงแรมเล็กๆโรงแรม local chain ของเราเนี่ยจะต้องเรียกว่าให้คนได้รู้จักเพราะฉะนั้นเรื่องของ visibility การที่ขึ้นไปอยู่ใน Google แพลตฟอร์มทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรียกว่า Google Hotel Finder อะไรพวกนี้เราก็จะต้องทำต้องติดต่อพาร์ทเนอร์ที่ดีต้องเข้าใจกับพาร์ทเนอร์แล้วเราก็ต้องgiveไอเดียเหล่านี้ให้กับพาร์ทเนอร์ให้เขาเข้าใจคอนเซ็ปต์ของเราด้วยนะครับไม่ใช่แค่นั้นมันก็มีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น retargeting tool targeting tool ที่เราเอามาใช้มาปรับใช้กับโรงแรมเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักโรงแรมโลคอลแบบนี้ได้มากขึ้นเราไม่ใช่ interchain ก็อย่างที่บอกเพราะนั้นเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญโรงแรมเล็กๆที่เป็น independent แบบนี้ครับ Actually, I asked Kun S from the Zign Group Hotel if he's been trying something innovative. So roughly, he used cloud-based CRM, connection to alert to get more customer, or even Google.
พี่เอสทำอะไรเพื่อเตรียมการหลังจากโควิดไหมครับตอนนี้ที่ทำก็มีการเนื่องจากเป็นโควิดนะเราทุกคนทุกโรงแรมตอนนี้ก็เรียกว่า contactless เพราะฉะนั้นไอ้ตัว contactless เนี่ยเรากำลังพิจารณาอยู่ในหลายขั้นตอนว่าอาจจะหาพาร์ทเนอร์ที่ทำเทคโนโลยีทูลที่มีการเช็คอินผ่านโมบายแอปอะไรพวกนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยพนักงานในโรงแรมเราก็ใช้โมบายแอปในการอัปเดตห้องพักไม่ว่าจะเป็นของ housekeeping team เนี่ยเราก็ใช้วิธีการนี้ก็จะเน้นเรื่องของการอัปเดตห้องมินิบาร์อะไรทุกอย่างอัปเดตผ่านโมบายแอปทั้งหมดขั้นตอนต่อไปที่เราคิดจะทำก็คือเรื่องของการโมบายเช็คอินที่ลูกค้าสามารถเช็คอินล่วงหน้าผ่านโมบายก็ได้สามารถดูตัว confirmation ผ่านโมบายโดยไม่ต้องไปดาวน์โหลดโมบายแอปนะครับใช้วิธีการสแกน QR code ที่โรงแรมส่งไปอะไรประมาณนั้นก็พยายามจะเน้นในเรื่องของเรียกว่า contactless มากขึ้นนะครับ So the thing he prepare for post-COVID will be contactless technology, the mobile app. จริงๆแล้วก็ใช้คนน้อยลงด้วยใช่ไหมครับใช่ก็ต้องพยายามลดคนแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่ช่วยให้เราเรียกว่า easy นะครับสามารถทำงานที่มันเป็น workflow ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยก็จะนำเข้ามาใช้ในปัจจุบันพวก reservation team ต่างๆก็ไม่จำเป็นเพราะว่าเราซิงก์กับ cloud-based PMS เพราะฉะนั้น booking ต่างๆที่เข้ามาก็ไม่ต้องมานั่งคีย์แมนนวลต่อไปแล้วก็ลดขั้นตอนไปได้เยอะเหมือนกันครับ So more on the contactless technology and save more cost on people ใช่ครับน้องนิวครับน้องนิว from OTA Insights มีคำแนะนำไหมครับในเรื่องของright pricing decision นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของ forward looking data อย่างเงี้ยครับ how to make the right decision how to make the right pricing decision and forward looking data can you just share some idea on that So really good question, Kun Pete. So I think if you notice like very successful companies like Google and Facebook, right? They have one thing in common. So basically they use the forward-looking data to understand where customers are looking, and then they make sure that when they have the high converting product visible on these high demand dates to maximize sales and revenue. So at the end, so understanding search behavior and upper funnel data is the key for this company to ensure that the offer meets the requirements of the demand that they are seeing. So however, in the hotel landscape, right, there are no solutions until now that we can gather like 100 million data point daily basis, right? That from various sort like flight searches, hotel searches, Google search, like Kun S mentions, right? Everyone's like when they want to book the travel, of course they go to Google and look for event and destinations and compare the pricing, review, etc. So these, I think, forward-looking data, it's something that a hotel can take into consideration, so they can put the right promotion, the right pricing, and when they have the high demand days, right, they can make sure that they can maximize their revenue. And those days that they know that, like for example, like hotel, they used to have like search and source market, but because of the COVID, like I think buying behavior and booking behavior have changed tremendously. So some of the country might recover better than other country. So if you understand where actually customer is gonna come to your destinations, so then you can shift the right focus, and also can save your marketing budget as well if you know and focus and target the right customer. เป็นเรื่องของการใช้ข้อมูลใช่ไหมครับ Yes, you're right. ขอเป็นไทยนิดนึงครับจริงๆแล้วเป็นเมนโฟกัสอะไรไหมครับในส่วนของ forward looking data ค่ะจริงๆเรื่องของข้อมูลนะคะในอนาคตที่เกิดขึ้นนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่าเชื่อว่าเวลาที่มี booking เข้ามาในโรงแรมอย่างที่เราคุยกันไปตอนเริ่มต้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ต้องแบบเสิร์ชหาก่อนว่าเขาจะมา destination ไหนมองหา flight มองหา accommodation ดู event นะคะเข้าไปใน Google เนี่ยแหละพวกสิ่งต่างๆที่เขา
left ไว้เป็น digital footprint ในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นข้อมูลที่แบบสำคัญแล้วก็ crucial มากโดยเฉพาะในช่วงเนี้ยเรามี supply เยอะมากๆที่โรงแรมที่จะต้องแข่งขันด้วยนะคะแต่เรามี limited demand เพราะฉะนั้นจะ capture demand เหล่านี้ได้ยังไงนะคะโรงแรมจะชนะแบบโรงแรมที่สามารถที่จะชนะโรงแรมอื่นๆได้นะคะก็การที่มี access ข้อมูลในตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญข้อมูลเชิงลึกนะคะเรา make sure ว่าทีมของเราเนี่ยได้ adjust ตัว strategy ของเราให้ตรงกับ requirement ของลูกค้าค่ะครับขอบคุณครับนิวTim actually I need more idea from your side on the solving distribution puzzle can you help share a little bit Yeah, it's a great question, Pete. Each hotel will have different priorities, and few are the same. I think it's really important that hoteliers do an audit of the existing data they have. For example, look at breakdown of stay patterns and trends, long stays versus geographical origin of bookers, from where Expedia's affiliate networks are bookings coming from. Look at the corporate mix and include as many OTAs as possible to gain a greater insight and market exposure. Understanding where your bookings are coming from, direct versus OTAs or from your best performing promotions, what room types are popular, can obviously help with defining your strategy in terms of your market mix and what people are buying. So hoteliers need to be able to move quickly to succeed. So look at your successes and what's working, and ensure you have a broad catchment to ensure that your distribution mix is optimized for your market segment. I think I agree with you in a lot of cases. That analyzing what you need and what you want in your data is really important. For example, is GDS a good value option for your hotel? Have a good OTA mix, and lots of OTAs that can be managed via channel manager to increase your market will obviously help. Is your website optimized with your booking button clear? Do you have exceptional deals to excite potential bookers, or gift vouchers that can be easily purchased from your website? STAAH's channel manager certainly can help you with providing better data along with other data sources from OTA Insights as well as your PMS Wincloud. So, it's always good to be, the more data you have, the better you'll be able to understand and control your distribution mix and help with your decision making in targeting that mix. All right, so actually everyone working together, right, had a good mix. Let's say that. That's Before right. Yeah. All about data, Pete. All about data, just like OTA Insight mentioned. Oh, okay. Before we getting into the 3 sections, let's have a little bit some fun. Actually, we have something called rapid fire. It's just like the question and answer, a short one. So I will pick and choose, asking a short question to you guys, to some of you guys, to everyone, and then I need your very quick answer. ครับก่อนเราไปเซสชั่นถัดไปนะครับเรามีเกมเล่นกันสนุกนะครับเรียกว่าเป็น rapid fire นะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับคำถามง่ายๆครับซึ่งจริงๆแล้วผมบอกว่าต้องรีบตอบนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียมมานะครับก็อยากให้ทุกคนตอบเร็วๆเลยนะครับ Let's start from the Zign Hotel. PS เข้าใจเนาะ Okay. Flexible or non-flexible term? Flexible and non-flexible term. Or non-flexible term. If you have to choose between flexible and non-flexible, what will you choose? Flexible. Why flexible? At this time, everybody looking for flexible, even they're booking the room. They're always flexible. At last minute booking like that. So I think flexible should be. All right. How about you, Pat? Flexible or non-flexible? I would go definitely with flexible. I mean, you need to be flexible any day, any time, right? Just like your PMS, it should be flexible to any hotel, maybe budget, luxury, or mid-scale. All right. The second question, offer free breakfast or discount? I would ask Nong Niu from OTA Insights. Sorry, you breaking up?
between free breakfast and discount, what would you prefer? Oh, I think it's tricky questions. If I have to choose, right? Yeah, you have to choose. I think I would rather go for, for breakfast. Maybe it's like generate revenue for hotels as well, right? So of course. You know what I have in mind? I thought why you take pretty long time because you have to figure out how many people. I want to pick both. All right. And how about you, Tim? Yeah, I'd go with news selection. Breakfast is important. You got to have a good meal to start the day, don't you? Really. Exactly. How about PPS? Breakfast. All right. Breakfast. Thanks. Why breakfast, by the way? I think it can generate more revenue later on. Guests can order more, right? That's a good idea. Delightful customer depend on what? Among food, stay, or service? Pat? Delightful. I did not get your question. Can you hear, by the way? Yeah, can you be a little slow? Yeah, go on. Delightful customer experience in your opinion, it come from food, stay, or service? I believe it's a combo of all three: food, Oh, stay, you have and to service. I I mean, it's just you cannot miss any one of them because it's just like, you know, you cover your pre-stay, in-stay, as well as post-stay, right? So you cannot leave the guest just for the pre-stay. Should cover the entire segment. So I would go with all the combo of three, if that's okay with you. All right. And how about you, Nong Niu? Actually, yes, same as Pat. Actually, all three. And my last question: after everything getting all right, where will you go? Each of you. Like, start from you first, Niu. Oh, Japan. Japan. Japan, yes. I think it's close to of course to Thailand. Like this year, I have been traveling to in within the country quite a lot, and I think and I haven't gone to Japan yet, so. How about you, Tim? I'm yearning to go back to Australia, actually. I haven't seen my mum for a long time, so but that won't be a holiday. I think I'd like to, my next trip abroad would be to somewhere like, I don't know, maybe to the Maldives. I haven't been there for a while, so it'd be nice to go there. All right. Pat, how about you? Where will you go? Definitely Bangkok, my friend, and have a beer with you and Tim. Oh, very kind of you. And PS? I think I choose Singapore because it's very easy to travel, right? And more safe. Well, actually, some of customers setting something for you, Pat. They're asking you something like modular cloud PMS or contactless cloud PMS, and how? Okay, so I believe it should be a contactless cloud PMS since the given situation, right? So the PMS should be a combo of both, you know, your modules as well as contactless, so that you can safeguard your guests as well as the staff. So I would go with modular contactless cloud PMS. All right, thank you for the question and the answer. And we getting to the next section. It's related to the cost efficient way. Let's start with Pat. Actually, we need to know that this year, do you have any like innovative or innovation for the hotel? Thanks for the great question. Definitely, yes. I guess this year, you know, I've been working from home all this 12 months, right? And just waiting to get out. And this has actually brainstormed a lot of minds, you know, in a company where, you know, we've come up with a lot of features which has helped hotels. Just to give you a case study, a hotel in Asia Pacific with almost 4 properties shifted from an on-prem to, you know, a cloud solution, which is Wincloud, and they're using a complete suite,
right? So some of the favorite features, what they love is, they love our bar calendar, because they're able to play with the rates and they can update the weekday rates as well as the weekend rates. So that is one of their favorite features. Next is occupancy based pricing. So they can set the parameters. If the occupancy goes low, this is the price. If the occupancy gets medium, this is the price. If it's high, this is what it is, right? So they can play around with the price. One more thing which is very important for them as they're a group, which is a multi-property mode. So in the multi-property mode, you're able to toggle between different properties and see in a tabular view what each property is up to. Yeah, as well as a data migration. I believe data migration is very important for any PMS. So we're able to migrate all the data of their existing masters from their previous PMS to us, so that they can always get access to the company as well as the guest data, right? And with the multi-property mode, the biggest advantage is, if you make one change in one particular property, it will reflect in your entire other hotels as well, or a property. Like you need to change a like of one particular guest. If you want to change a like of my, I don't like non-spicy food, that will reflect in all the hotels. And next time when I go to the one more hotel of yours, they can always see, okay, this has been amended. So that is there. Plus you'll be able to sync, the guests around your modules, not only the front office. You can also sync it through your banqueting, your restaurant. You will be having a common guest profile. And one more thing is the MIS. So this is something we also have on cloud. So for any investor, as I already mentioned in my first question also, it's very important to track the revenue, where the hotel is heading to, right? So if you're not able to track the revenue across different departments, then it's really a no-brainer for me, right? So I believe MIS on cloud is pretty effective for owners, especially. They can see what's happening with occupancy, what's happening with the P&L, and they can plan out for the next year or months coming ahead. One last thing which I would like to highlight as well, a sales CRM, right? I mean, end of the day, we're all... Sorry? Can you say it again? The sales CRM. Right. For end of the day, we need to generate revenue. Since I'm a salesperson, right? So I need to track all the sales, what's happening around. Same thing is also available for a hotel. They can update their, corporate companies. They can see the party outstanding, and this syncs with the front office and the banqueting. And they can actually block the room directly from their login. They can view the banqueting as well, the position, and no more depending on the calls with the front office. This is particular vacancies available for my guest. No, you can do it by yourself. One more thing is which our client actually shifted is the support. I mean, you do the sales, but your after sales service is completely haywire. It's, you do anything, right? So yeah, go ahead. You need to ask something, please? After you. Okay, cool. So with Wincloud, they were able to get the live human 24/7. So anytime they reach to us, the live human response. Unlike other companies, you go to the IVR, you go to the ticketing system, you go to the hierarchy, it almost takes a week to actually get to someone actually speaking and understanding your issue, right? So I guess that has been a key for us this year, plus a contactless solution. So we have an in-house contactless solution which integrates with the PMS and allows the guests to do the check-in, check-out from their mobile phone, and it's a web application. And you can download, you don't have to download anything. It works in any device. So this is something which we have done innovative and help the hotels maximize their efficiency. It sounds cool, the contactless technology. I heard a little bit from your side before. Actually, do you want to share any case study that that been benefited from Yeah, so there's one of the hotel, as I mentioned already, which is a group of 4 properties, right? So they sorry. Where is the hotel? The hotel is based in the Philippines. Oh, right. They have about 4 properties, and they were really struggling with the scalability because their PMS was not scalable. They have a total of 600 odd rooms. I mean, each has about 150, and it was not scalable. It was completely shaky, and they were not able to get the consolidation of reports, and they were not able to track the revenue. That was completely disjointed. Plus, they were using multi softwares. So that is where we were able to
track and provide them the efficiency. I would just like to quote something here, Pete, before I end this. A very famous saying from Mr. William Marriott, the founder of Marriott Corporation. He said, motivate them, train them, care about them, and get the best out of them so that they be the winner, right? And if they treat the customers right, then the customers are definitely going to come back. So it's all end of the day for any hotelier right now. His staffs or his colleagues are the biggest asset. All right. Tough times. Yeah. Thank you, Pat. PS ครับ by the way, what does it take to be market ready? Can you share a little bit in terms of the cost control? Because you just share a little bit in terms of technology, right? ก็ผมจริงแล้วอย่างที่เคยพูดไปนะครับตัวของ distribution channel เนี่ยเราต้องรู้ว่าโรงแรมเรามี visible แค่ไหนนะครับเรา connect กับ GDS แล้วหรือยังซึ่งเราจะไปมองว่าโรงแรมเล็กไม่ต้องทำก็ได้แต่จริงๆแล้ว GDS ในอนาคตคิดว่าน่าจะมีการ booking ผ่านเข้า GDS มากขึ้นนั้นต้องรู้ว่าโรงแรมมี the right channel manager มี GDS แล้วหรือยังแล้วก็มี partner ที่เป็น social partner หรือยังเพื่อจะให้โรงแรมสามารถ ready สำหรับ business ที่จะ coming เข้ามาตอนนี้นะครับการดูพวก booking lead time ต่างๆนะครับว่า match กับโรงแรมแล้วหรือยังนะครับว่าเรามี booking มี promotion ที่เป็นรองรับในการปรับจองห้องของลูกค้าแล้วหรือยังรวมทั้งเรื่องของmarket mix นะครับที่เป็นตลาดต่างๆนานาชาติที่กำลังเข้ามาดูก็ต้องเตรียมพร้อมว่าโรงแรมมี booking trend เหล่านั้นเข้ามาเรียกว่าชาติไหนที่กำลังจะเข้ามาชาติไหนที่เรากำลัง target เขาอยู่บางทีเราอาจจะ wish ไปบางประเทศแต่เราก็ต้องดูว่าประเทศที่เข้ามาจริงๆ search มาที่จะอย่างเช่นพัทยาเราก็ดูว่า top 5 country ที่มีการmake booking หรือว่า search for the booking ในช่วง lead time น่าจะเป็น30 days 60 days 90 days นั้นก็ต้องคอยดูว่าสิ่งเหล่านี้มีเข้ามาแล้วหรือยังนะครับที่เราก็พยายามดูอะไรแบบนี้ที่เราเห็นชัดๆเนี่ยมันก็จะมีพวกเยอรมันมี UK น่าจะเป็นประเทศที่มีการได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว2 เข็มเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มที่จะเซิร์ชแล้วก็มองหาผู้พักซึ่งเรามองดู booking page ของเราก็ในพัทยาก็ไปถึงนู่นละจุดNovember แล้วอันนี้พี่ถามเพิ่มนิดนึงครับจริงๆแล้วเหมือนได้ข่าวว่าต้นเดือนApril นี้ใช่ไหมครับถ้าฉีด2 โดส April เปิดใช่ April นี่เปิดก็จะเป็นเฉพาะในฝั่งของภูเก็ตนะครับส่วนของพัทยาก็ยังคงต้องมีการกักตัวเป็นขั้นตอนไปพัทยาสเตจจะไปอยู่ที่ท้ายสุดก็คือวันที่1 ตุลาคมซึ่งจะเป็นของพัทยานะก็จะมีการกักตัวสูงถึง7 วันตามที่รัฐบาลประกาศนะครับก็เราก็จะดูว่า booking trend ก็เริ่มเข้ามาจากตรงนั้นจริงๆเราก็เห็นว่ามีคนเริ่มจองตั้งแต่เดือน November ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า pricing เราไปถึงนั้นแล้วหรือยังต้องดูว่า pricing เราเหมาะกับ market หรือเปล่าcompare ตลาดให้ถูกนะต้องใช้ tool เหล่านี้ต้องถ้าเกิดเราช่วงนี้ไม่มีงบจริงๆง่ายๆเข้าไปใน tool ของ OTA ต่างๆที่เขา offer ให้แล้วลองมา combine ดูแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะเห็นเทรนด์ในการ booking ของลูกค้าเนี่ยได้เนี่ยรวมของอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีก็ต้องสำคัญนะครับก็ต้อง visible เสมอใน Google ออนไลน์แพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นคน search เราต้องอยู่ในท็อปนั้นด้วยนะครับ One thing I want to highlight because the Zign Group mostly located in Pattaya, right? So the area may be open on October. You mentioned. October ก็จะไม่ได้ open all hotel นะครับบางโรงแรมอาจจะต้อง remain closed until next year. I would say for the smaller hotel, 5 hotel at the moment will open. So we think that this smaller hotel can generate more revenue. So once and it's cost effective as well. เราไม่ต้องการเปิดโรงแรมใหญ่โตแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ900 ห้อง800 ห้องโรงแรมเปิดมาแต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงเราก็ต้องดูว่าอะไรที่สามารถลดต้นทุนได้และลงเปิดโรงแรมเล็กเนี่ยมันก็ยังสามารถดึง revenue ได้ง่ายกว่าแล้วก็สามารถขายได้ราคากว่าครับ
Actually, according to the government announcement lately, they have a few steps for the hotel in each area. They're talking about the 1st of April, the 1st of July, the 1st of August, and the beginning of next year, where everyone welcome to Thailand. Yeah. So actually, last question I will ask like Tim from STAAH, Nong Neil from OTA Insights, and Pat from Win SMS. Can you share the marketing strategy for this year or early next year? Tim, we can start with you. Yeah, I think a lot will depend on vaccines and the rollout of vaccines, particularly with the Thai population. So hotels would probably need to look closely at what's happening in southern Thailand. Have watch lists on Google to understand, what different countries are doing, what their vaccine rates are, and how vaccine passports are going to be used and applied. If Thailand decides to open up for China, for example, then you might want to check and look at C-Trip with promotions that will appeal to that demographic. I think it's important to maintain pricing integrity. Look at your channels and website, highlight cleanliness and hygiene at your property. Ensure that the level of service is good, so when guests arrive, they have an overall great experience. Look at the images on your booking engine. Are they clean? Do you have appealing images for your promotions that's going to attract clients to purchase? Look at your distribution to determine if the majority of bookings are coming from a couple of channels, and drip feed and you use drip fill and top fill to help yielding and drive more bookings that way. Use your channel manager to make fast changes as and when needed. There's no quick fix, but to summarize, I think hotels should take stock, look at marketing, look at the pricing, review and refresh your tech stack if you need to, do a lot of data analysis, look at your geographical origin of business. It's a tough road ahead, and it's best to partner with companies like STAAH, with good industry partnerships with like OTA Insights, Wincloud, and obviously your OTA partners who can all help. So join hands with your partners and go forward, and hopefully we can come out of this looking with a bright future. Great, thank you, Tim. How about you, Pat? Do you have any marketing strategy for this year? I totally agree with Tim. Right now it's a time for Thailand to revisit a lot of things. First thing is definitely how's the brand visibility, either with TripAdvisor or with the OTAs, or with even if they're getting a different source, maybe it's direct bookings, or maybe it is from walk-ins, or maybe it is from OTAs. They need to analyze, they need to play with a lot of reports and understand, okay, this is a source I'm going to get from last 3 years. Okay, what's going to happen this year? Am I going to focus on this? And for them to actually streamline this, they need to also take help of the technology. Again, since I'm from operations, I believe operations is a key for any hotel right now, but they need to reskill their staffs as well. There's a lot of staffs, in the front office right now, they're doing a lot of things, right? Someone is handling reservation, cashiers. So they need to be reskilled, so that they will be doing multitasking. They can shift to something like a contactless solution, then they don't need any front office staff out there. Definitely there should be at least one, but they can be reskilled for some other marketing activities. They can be a revenue manager or something, where I guess staff's interest should be safeguarded, so that later when the guest comes in, you can definitely woo them to come still further. So domestic tourism is something in Thailand is good. I guess they can also concentrate on domestic tourism. They can give some vouchers or work from the hotel. I guess everyone is working from home. Why not, you make the hotel as your second home and give them some good offers. That also should be okay. Something like a co-living concept, you can as well. Yeah. How about you, Nong Neil? Do you have any marketing strategy for this year? I think ก็คือstrategy ในปีนี้ค่ะคือทางโรงแรมเองทีมเองก็ต้อง move fast action fast
เพราะว่าสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยการที่มี data ที่แบบมีเชิงลึกเข้าใจสถานการณ์ตลอดเวลาว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะเราก็จะได้ adjust ตัวเซลล์พวก promotion distribution pricing ของเราให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ด้วยตอนนี้เชื่อว่าทีมโรงแรมหลายทีมก็แบบอาจจะลดไซส์ลงคนหนึ่งก็จะต้องทำแบบหลายอย่างมากขึ้นนะคะการที่มี tool ที่ดีมาช่วยในการเซฟเวลาในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ตัวโรงแรมเองก็สามารถที่จะแบบใช้เวลาในส่วนนี้ในการที่จะ improve ตัว service แล้วก็สิ่งต่างๆได้นะคะครับก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของ Q&A นะครับจริงๆทุกคนสามารถส่งคำถามมาได้นะครับทาง chat box นะครับ actually before getting to Q&A session you guys can send it the question over the chat box through the platform I mean to the our Zoom meeting so actually this gearing up on the technology mix and online distribution today as far as we discussed on the market demand the right technology and cost we hope that you learn something from us today and actually getting yourself ready for the post COVID ครับก็คิดว่าเว็บบินาร์นี้น่าจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับทุกคนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ Market Demand ในส่วนของการเลือกเทคโนโลยีที่ถูกต้องและก็เรื่องของ Cost Efficient นะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับ Post COVID นะครับ Let's have the Q&A session I think I have one question for you Pat How long will it take the multiple property to be live in Cloud PMS? Yeah, so if the property is already using us and the second property wants to go live, then it would take a maximum of 4 hours to be live because we already have set everything, the masters and the modules. Only thing is that we need to get it to the multi-property mode and show them the difference between the first property and the second property. So within 4 hours, it's going to be all set. Tim, I have the inbox. They're asking you, like, can you share a little bit for the STAAH profile in Thailand, company profile in Thailand, like how long you be here? Yeah, so in Thailand, we've been here for a number of years actually, but I've been working now with STAAH for a couple of years. We have probably about 300 or 400 clients currently in Thailand, yeah, we're doing quite well. We have 4 people, Pete, myself, and we have Mimi as well as Sammy, who is doing our support in Thailand. So we do have local support, and of course we can get when customers sign up with us, if all the stars are aligned, we can have you live on your OTAs with your channel manager probably within 3 or 4 days. So the team is quite stable, yeah, it's very good. All right. Actually, guys, thank you so much for today, and thank you so much joining us. And actually, after our session, we will send over the email to everyone again. And if you have any other question, you can reply back to us too. Thank you, Tim, Nong Niu, Pat, and PS. Stay tuned, and we will keep you on post if we have any other webinar in Thailand. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you, everyone. Bye. Thank you, Kun S. Thank you, Tim. Bye.